Hai semuanya, selamat malam. Oh iya, kali ini aku pengen apa? Aku pengen unboxing barang yang baru aku beli, itu video mikro. Ini pertama kali aku ngerekam, aku belum pakai ini karena kita baru beli dan unboxing banget. Jadi aku beli di Borneo Digital Store Banjarmasin. Ya aku dulu pengen beli ini, tapi kemarin itu harganya sekitar 750 apa rasanya aku lupa, 800 cuman yang ini. Terus aku cari di online, dia jual sekitar 500an aja. Aku pengen beli cuman galau karena harus beli online seperti itu. Terus setelah sekian berapa lama, dan tadi sih sebenarnya karena aku pengen ya, ini aku bakal coba. Jadi seandainya nanti editing videonya jelek, aku minta maaf banget karena itu baru. Oke, kita lanjut. Setelah yang ini aku juga beli ini Mega Macro LED Ring. Buat kalian udah tahu, dia bulat kayak gini kan. Jadi aku pengen beli ring light, cuma ini harganya segini. Ya lumayan murah kantong kalau buat aku. Jadi kita start aja, kita mulai. Kita buka yang ini dulu. Tada, ini kosong ya, kosong. Yang ini kelihatan nggak sih? Mantul. Itu lucu banget, dari awal aku lihat kayak bulu-bulu masih ganjen banget. Kita buka, bisa nggak sih dibuka? Katanya sih bisa. Kayaknya sih bisa. Ini dia. Ini berupa pakai ya. Terus ini ada apa yo? Part yang di kotak adalah itu. Terus ini di boxingnya ada buku petunjuk. Terus juga ada kabelnya buat ke situ. Tadi ini apakah ini? Aku tidak tahu. Terus mari kita pasang ini ke sini dengan membaca tulisan. By the way, karena kalau aku buka yang ininya itu bakal nggak jelas, nggak bisa lihat maksudnya. Jadi aku masukkan di sini. Sorry ya. Kita akan aku perlu tempatnya. Oh ya, selanjutnya kita bakal unboxing. Bentar ya, aku beres-beres. Make lightning. Let's keep on watching. Tada. Jadi di dalam box ini ada ini, atau ini apa? Sini lihatnya orange sih. Terus ada buku-bukuan, nggak tahu buku apa ini. Baterai grip, apaan sih baterai ini? Ini jual baterai juga. Ini juga jual banyak kayaknya. Oke, ini jual banyak. Speditor Canon banyak ya. Maafkan suaraku. Ini apa ya? Nggak tahu ah. Kayaknya sih buku garansi, tapi bahas di sini aja deh.
Panduannya coba dilihat, bahasa Cina men, aku nggak bisa Cina Korea. Oh itu aja saya nggak paham. Jadi gimana cara melakukannya? Kalau ada yang di belakangnya bahasa Inggris, lumayan. Malah maksudnya. Oh iya, terus di dalam juga ada ini. Apa ini? Oh, apa ya? Ini apaan sih? Oh ini buat ke kameranya, lensa. Ini nggak ngerti deh. Yang mana ya? Gede banget kayaknya. Terus ada transfer diffuser, ini ada transfer diffuser ini. Bukan. Nah, ini putih. Terus annular flash light ini, annular itu. Terus lock 7, lock. Ini ada locknya. Buat apa sih? Oh ya buat ini. Terus 8 adapter. Adapternya kan di mana? Oh iya, tempat adapter. Jadi kita taruh adapter di sini baru ada lock. 9 baterai cover. Baterai cover itu di sini. Wah, tahu baterainya kayak gimana. Pikir bisa langsung pakai. Ternyata pakai baterai coy. Aduh, kok nggak belum baterai. Sumpah kok nggak kurang banget. Gelap. Udah nonton video aku, ya ampun aku lupa aku masih pakai masker. Bye. Oh iya, aku lupa di like. Makasih.